guys! Welcome back to my YouTube channel. Ay, may apple. Teka lang guys. Hello, gagawin ko ngayon. Magta-transform ako ng ano kayang gagawin ko? Alam ko na. Teka lang guys, gagawa tayong bang. Ito na siya. Tara na guys, magawa na tayo. Una, i-down nyo. Yan to guys. Dapat magkapantay guys. Yan. Ayusin ito lang. Guys, dahil mag-success natin. Yan. Dapat ganito kaliit na papel. Yan. Yan. Ganyan. Ayan na. Tapos, guhitin nyo to. Guhit. Like this. Ang ganda nyo. And guys, ganito nyo pala to. Tapos guys, ganito nyo. Tiklupin nyo. Ayan. Like ginawa natin kanina, inano natin ganyan. Tapos, tara! Nakagawa natin bangka. Tapos may isa pa akong technique. Yan. Yan. Tapos, ito pa. Si Kuwak-kuwak. Kuwak-kuwak siya guys. Kuwak-kuwak.